ព្រះអញ្ចឹងណាជួនដែលមិនជឿមិនគោរពគ្រប់សាសនាទាំងអស់តែបែរជាគោរពតាមអវាទនៃសាសនាណាដែលមានហេតុផលតើជួននោះមានឈ្មោះថាអត្តសាសនាដែរឬទេមនុស្សមានសាសនាមនុស្សអត្តសាសនាហ្នឹងយើងសន្មត់ប៉ុន្តែគ្មានមនុស្សណាអត់មានសាសនាទេបើយើងយល់ពាក្យថាសាសនាពិតប្រកប សូម្បីយើងគោរពតាមពាក្យបែបម្ដាយឪពុករបស់យើងហ្នឹងតាមសាសនាម៉ែឪយើងពួកសាសនាហ្នឹងប្រែតាពាក្យបរៀនពាក្យទូនមានពាក្យបដៅពាក្យប្រាប់ពាក្យបង្ហាញយើងមានគ្រូយើងគោរពតាមគ្រូហ្នឹងឯងសាសនាគ្រូយើងយល់រឿងសាសនាហ្នឹងយល់វាមិនដល់ពាក្យវាទល់តែបន់ស្រន់វាទល់លោកគោរពអាទិទេពឬក៏គោរពឯងមិនយល់ថាសាសនាប៉ុន្តែសាសនាហ្នឹងមួយម៉ាត់ហ្នឹងវាមានន័យទូលំទូលាយណាស់ឧទាហរណ៍ថា ពាក្យរបស់ម្ដាយម្ដាយបដៅកូនកូនឯងកំដៅលេងកូនឯងកំផឹកស្រាកូនឯងកំដៅលេងល្បែងស៊ីសងណាកូនខំរៀនហើយក៏គោរពតាមពាក្យរបស់គាត់មានន័យថាគោរពតាមសាសនារបស់ម្ដាយឃើញទេហ្នឹងហើយអត់មានសាសនាមិនមែនបើកាន់តែសាសនាយើងយល់ទល់សាសនាយេស៊ូវសាសនាមូស្លីមអីមិនហៅថាសាសនាថាអត់ទេ សាសនានឹងប្រែថាបណ្ដំក៏បានប្រែថាសម្បត់ក៏បានប្រែថាពាក្យផ្ដាំផ្ញើប្រែថាពាក្យបង្រៀនប្រែថាមេរៀននឹងប្រែថាអវាទប្រែថាពាក្យពយលបានទាំងអស់ពាក្យសាសនានឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសូម្បីមនុស្សប្រកាន់ថាអញគ្មានគោរពសាសនាទេគាត់នឹងមិនយល់សាសនានឹងស្អីបានគាត់យល់ថាទល់ឬក៏គោរពបែបបន់ជឿថា ជាតិមុខជាតិក្រោយអញ្ចឹងມັນហៅទៅអ្នកសាសនាចុះយើងគោរពតាមពាក្យគ្រូពេកឯហ្នឹងມັນសាសនាទេអាហ្នឹងក៏ជាសាសនាដែរឃើញទេប៉ុន្តែយើងមិនធ្លាប់ហៅដល់អញ្ចឹងទៅយើងរៀងចម្លែកអញ្ចឹងពេលសាសនាមួយមុខហ្នឹងប្រែបានច្រើនអញ្ចឹងណាប្រែមេរៀនប្រែពាក្យផ្ដាំផ្ញើប្រែពាក្យណែនាំប្រែថាពាក្យបដៅប្រែថាពាក្យដាស់តឿនបានទាំងអស់ ไอ้สู้มนุษย์ណាមួយដែលมันមានអ្នកដាស់តឿនពីតូចមកជាគ្រូជាឪពុកជាម្ដាយជាបងជាប្អូនជាអេតវៃសឺជាអ្នកឲ្យប្រឹក្សាយោបល់ឲ្យយោបល់របស់គេសាសនាហ្នឹងពាក្យសាសនាហ្នឹងគឺចង់បានន័យថាម្នាក់ចង់ផ្ដាំទៅម្នាក់ម្នាក់ចង់ពយល់ទៅម្នាក់អាហ្នឹងហៅថាសាសនាដូចក្នុងពាក្យគ្រឿងបល័យច្រើនណាស់ដូចគេផ្ញើនៅបណ្ដាំ បណ្ដាំទៅណាមួយគឺប្រើពាក្យថាសាសនាហ្នឹងផ្ញើសាសនាទៅនឹងនេះមានន័យផ្ញើពាក្យបណ្ដាំហ្នឹងទៅនឹងនេះនោះអីចឹងទៅបើខាន់ថាយើងរងងៃវិនិច្ឆ័យរឿងសាសនាទល់តែជឿពាក្យជាតិមុខជាតិក្រោយនោះបានយើងហៅថាសាសនាថាអត់ឧទាហរណ៍ដូចពិខុមកបួសដំបងព្រះអង្គឲ្យរៀនយកអនុសាសនាអនុសាសនាអនុសាសនាហ្នឹងស្អីគេមានន័យថាមេរៀនបន្ទាប់បន្សំដំបង មេរៀនដំបូងហៅថាអនុសាសនីឬក៏អនុសាសនាសាសនាហ្នឹងឯងឃើញទេមានអីទី1ធ្វើអីគេទី1មិនប្រព្រឹត្តមេធុនធម្មទី2មិនសម្លាប់មនុស្សទី3មិនលួចទ្រព្យទី4មិនពោលឧត្តរមនុស្សធម៌ហើយនឹងបួនផ្សេងទៀតមានបណ្ឌបាតមាននៅក្នុងមលុកឈើមានស្អីស្អីហ្នឹងរៀនចឹងមេរៀនចឹង មានរឿងជាតិបុកជាតិក្រោយស្អីអាហ្នឹងក៏សាសនាដែរជាមេរៀនមួយហៅថាអនុសាសនាមិនបានដាក់ថាអនុវាមិនមែន complete ទេវាមិនមែនទាំងអស់ឲ្យបានដាក់ពាក្យអនុហ្នឹងហៅថាអនុសាសនាឬក៏អនុសាសនៈហ្នឹងឯងឃើញទេហើយយើងរងងាយមកឆ្លោះគ្នាថារឿងសាសនាអ្នកសាសនាម្នាក់សាសនាថាពីណាក៏សាសនាដែរឲ្យទៅយល់ពាក្យថាសាសនាហ្នឹងស្អីហើយបើមិនយល់ទេបានបកកាយថាណាសាសនាឬក៏មិនសាសនាមកពីមិនយល់ពាក្យថាសាសនាហ្នឹងឯង ពេលទោះសាសនាគោរពបានសុខអីចឹងមិនហៅថាសាសនាថាអត់ទេគ្រាន់តែផ្ញើសម្បត់អីមួយក្នុងបល័យហ្នឹងគេប្រើពាក្យថាបណ្ដាំឬក៏លិខិតហ្នឹងក៏បានទេពាក្យសាសនាហ្នឹងអត់មានតោះខុសអីប៉ុន្តែមកកណ្ដាចង់រំលឹកម្ចាស់ថាសាសនាមិនសាសនាវាអត់បញ្ហាទេ សំខាន់តែយើងដើរត្រូវអត់ដោយគេទៅសួរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងណាគេសួរថាគ្រូមានច្រើន
Ayo mà ăn, ta miên tập lâu nâng tới trâu. Lâu tập tây mình trâu, có rút mình chết bản trâu, có rút cho mình trâu, chứ bỏ ăn vậy mạnh đá. Bạn để xa kê anh chăng đá. Bỏ mắt bạn để xa đá. Tân ở dân mơ, xâm ra chất nó lơ dân, thà. Bà rây dù mẹ, miên tà ná nâng ấy trâu. Bà rây dù mẹ, mình miên nó tà ná. Tình năng ớt thấu thế, nẹ miên sát sá ná, mình miên sát sá ná. Bởi bà tế bạn mình trâu ta vào đây với mẹ ông bà mấy, cứ khô thằng ớt. Thế nhé, tí mới cứ vô thấu sần. Vô trâu, chú biết là vô trâu nâng, vì ớt miên sầm mẹp sát sá ná thế. Ớt đây. Biết là vô trâu cứ ta sấy, cứ chỉ sấy bật bật gọt, as it is. Thiệt ấy cứ thiệt năng bật bật gọt. Bà nhá năng chô tụt đó là thiệt năng bật bật gọt. How to sama to take right understanding nâng. Thế nhé. Nhưng hai Paul chỉ vật dần mách đằng chẳng. Chẳng đâu, nãy anh cắn sát nãy cắn đâu. Mình cắn hay tử, bên xưa nãy anh vô trâu ọt. Ê, khi nhóm mình tự chư ấy tới hạt sát nà nà, khi nhóm chư tạc luôn ấy, bên tạc luôn anh vô trâu ọt. Bởi vô khóc nó không đẹp. Trong Muslim, Muslim tớ, trong Yisú, Yisú tớ, trong người nãy, nãy, nãy tớ, bên xưa vô trâu ọt. Bởi vô khóc, sát nà có khó. Mình sát nà có khó. Ôi tớ vô khóc. Hay ta vô trâu, chẳng tham miên sát sanh ấy miên tao. Miên to khó ấy tế. Khởi nhé, chẳng hãy bàn chí màu nâu khăn ông Buddhism đi hay cả đó. Đại bộ phút vô ân vô ở đây giả mẹ chìa cô là cứ cái. Bà đang bị cái vô trâu chìa cô, bánh xua mà nẹ đà ta mở mất thở ọt. Phía chả anh thở ọt. Càng tụi bẹm bò của họ mới đang khó bát hay. Bẹm xong sốc á nè. Ê, bởi cái bẹo nụ xào vỡ ri ấy, nó ngửi mong xinh. Thì bọn chụp ổn, bọn chọn đây, ôi chìa nụ xào vỡ ri ấy, cái mặt đó ấy, nó ngửi mong xinh tiết. Vẫn khẳng là, chọn chọn bàn sạch đây sọc một tính nữa. Ồ, xà mà tự thay đàn năng. Đời dân bà cá thấy, ồ, bột bò để sạp, nẹ đà tam, nẹ prạc. Bịa thay dân, nẹ can bột sạch ná, nó mên thành nẹ đà tam, nẹ prạc. Nẹ đà tam, cơ bù, nẹ prạc. Mơ nẹ đào tàm ạ. Đà ra ai cả đàn át phai mình cùng ấy sọc cổ tức ngưu nè mình toàn dốt nợ bị ở vây cổ rục giáng hẹt cạt mọc bị bạch chài tớ miên này đôi mặt đạch. Cục giang vì miền hai tờ cả làng rước cả bạch cháy tờ cả làng hai nâng bạch cháy lại nâng miền này xa mạc nìa. Vâng cả làng khá hai miền này chừng yết. Ủa tiêu hỏi là hai tộc bạch chạy dào. Hai tộc bạch chạy dào miền này thà. Miền hai bổ mũi nâng anh chia bạch cháy. Chỉ hai miền hai bổ mũi chia hai. Vâng là bạch bạch khó khăn nế xa. Còn mọi việc tuôn bạch. Ai cả làng tiết khá tít lô bà bìa bà cháy bà xênh à ra mà nà bà chì yào nì xì yà bà chì yào hay chẳng đó. Vâng nè bà nì dây tha cực giang sơ tờ sài hạt bà cháy tờ bà lăng hạt bà cháy cực quán tờ bà lăng nhưng xong bây tờ tông khăn nông thô đại ọt miên tu hay tọc bà chì yào cao nâng còn nông khăn nông bìa ta hạt bà cháy đây dì dâng bà bìa xa mạnh. Chẳng tu tới bởi cả nà dương mình lùm ách rương bà cháy không hà bà thàn tế bị hẹt nâng bà cháy nâng mình ấy mà khả nè. Tại bởi dương hẹt nâng không bà thàn bị hẹt tộc bà cháy xếng à ra mà nà bà cháy xếng à thịt bà tập bà cháy xếng. Chẳng sở rộp mà với mấy việc thà cực giang cát bị hẹt cát bị bà cháy nâng mình ấy thà vì mình cát anh là bọn nâng miễn tự là bọn nâng miễn là bọn nâng miễn tự là bọn nâng miễn ưu tì hòa ra mệnh. Nó bây giờ dân khơi như sợi mùi. Ông trả thả hê tộc bạc phổ vía. Hê tộc bạc chỉ giá thọ miên. Hê tộc bạc phổ vía. Thua tương lai miên hai tớp cả lăng. Miên bạc chai tớp cả lăng. Mên ai ai khơi nhỉ. Nó bây giờ tua khơi như cả lăng. Ti mùi cứ phân hệ nâu lọ. Miên chạy khổ bạc sản nâu lọ. Nhé. Ti bì miên rụp một căn còn luôn chạy khổ. Miên đi thả rụp nâng về chẳng châu luôn không phân hệ bạc. Nó bà cót bì mục kìa mình ai nâu bì cao ấy, cứ trao tà nâu bì mục. Thấy bà cót tiệt.
tí bay miền à lao cạn cứ bẩn lử đội dục thằng này nó đi dục à bậc khoa bẩn lử mà rụng nó khơi bao phê cả lọt mà khơi khoa bẩn lử chia bạch chạy rước có bẩn lử chia hại mà lại khơi à lao miền từng rụp miền từng phê có phần này dựng đệ lộ bạo phê đệ lộ bạo phê chân đệ lạp đệ lộ bạo phê rụp còn đâu bị mốc à à phê có bác và lử có miền đã khơi nhỉ để sai ấy việc khoa mà nẹt sẽ cả rạ không cả mở miền tua mà nẹt sẽ cả rạ không cả mở mới tiết tớ à nhăng ở chạm khẩu vị nhiên nó cả lần chăng chạm khẩu vị nhiên nó việc cá ru hồ bò buồn nó chia bạch chạy đời sùng khẳng cái nhé bờ khăm miên là bò nó à chạm khẩu vị nhiên nó việc cá ở bàn tề sau tập vị nhiên chăng này tí mũi tí chuyện đâu là ổ tí pi miên sầm lên vì nhô mà bạch nâng à hai tí bay đâm bay ở miên sai mà bạch nó việc trâu miên à cả, nè hay thì buôn miền mình sẽ cài đặt không cài sẽ đạp hỏng, từ dương sầm lên khá lư đá từ dương ở focus ở lư, đừng mà nữa dây mà rồng bon vú vẻ ở đằng nan đấy, từ dương bắt đầu từ lư nè dương lư nè nè, nhé, việc cài bị bị chạy chẳng, vấn đề bị chạy việc hồi nà muối thì họ đã chọn khởi bài này. Bắt phê chỉ bởi cháy ấy, còn ta chọn khởi ọt khởi xí anatta mình nâu tam ổng nai bỏ dương tế việc cá đo tình mình bởi cháy cực rõn việc cá ta về một cực với ọt cả cũng tha dương khlăng ấy ọt ở nâng mùi hai mùi tiết về thật trái phúc cứ mê rù bộ phúc à rù bộ phúc miền ca mà phúc mùi tiết nữa trai phục ca mà phục rùa phục aru phục phục tam phật tử về miền chỉ phí hay cam mà phục hay nắng opapat để phục cam mà phục nó cứ sầm đau từ đó tu cam ban đó akosa là chật đập pi mà akosa cũng bay hay nắng hay cả akosa cũng buồn nắng chỉ cam mà phục hay đó từ opapat để phục để cả láng rùa cam mà phục nó kia bị cháy cứ bàn đọc phục bay nè ca mà phục phục chỉ tì nâu bỏ sạch nó không ca mà phục nó bàn đọc bài phục buôn mà nó muối tê và đa phục mùi rùm tới chỉ đọc mùi ca mà phục đọc mùi nâng hay rô phục phục đọc phục mùi rô phục đọc phục mùi miền pi lẹ cần nã cứ bàn chạc vô ca rập phục hay nâng ế cạ vô ca rập phục bộng nâng ả rô phục buôn tiệt phục chỉ tì nâu nây ả rô phục rùm buôn chẳng đọc mùi bông nâng đọc bằng muối về trâu chía mà phay bằng muối bông nâng prám trâu chía xàm sầm mùi phục xàm sầm mùi phục nâng classify về máu chai chia thân nạc về miền bày thân nạc cứ ca mà phục rù bộ phục à rù bộ phục chạy tầng ớt rò bà đế miền xàm sầm mùi nâng mùi tiết sầm nô mùi tiết thật ta ca bị chà rà nà chỉ rươi rươi thà ở vầy khăn ông lộp mình tiếng chỉ bị xác ca miên sạch tệ rồi lực đăng nữ đầm nà chất ta ca bị chà rà nà nâng ca miên sạch tệ ní chỉ ca thơ trâu đài rư tề khâu rư trâu tôl thì dân dô thà xây chìa rồi bỏ mình tiếng nông hay dù xây tôi cũng nọt đăng rồi bỏ mình tiếng nâng rồi bỏ mình tiếng đài là những dây tạc nông lộn ní mình mến bí phục lộn mình mến mình nụ mình mến sát mình mến ở vây đợt tí cả rau bị bỏ ra mặt được thua tế cả rau bị sự phê viện thua đài miên chi lẹ cẩn nặng thò mặt đá rồi bỏ viết cả bị bạch cháy hay rồi luật tử vĩnh chi rụp ở đấy chi niệm cả đấy cả tài mùa chua khẩn nặng dàng khá lây hay có rồi luật tử đài mang sạch chạy khổ ní mơ mơ khởi tế này thầm ra ní mơ mơ khởi tế tôi thấy bà nhà chạy khổ nên chẳng kia đầm bố nó trừ vô bì phùm bì ả rộm rồi bỏ về thật chỉ say đội dân dù thả ta nhóm tụ đặc cô mùi mau ta cô mùi nắng chỉ cô mền ọt chỉ sẵn mùi nắng chỉ cô mền ọt chẳng trừ riêng bì lẹ cả nạ bỏ cô sân cô mền riêng mạch mền sân mạch mền chân mạch ở xóa sân tự dân tụ đặc tứ xóa thả ốc cô mền bạch xua thiệt nè tại bầm đài riêng ở school cô tế cái tháng cô chơi buồn chậm ta chơi buồn muối vì ở school là ta chịu mấy sân này mấy cái khó mấy
tôi khơi chuột chương buôn đấy đất chú rụng màu chẳng trâu tờ riêng nói chè ở school. Dạ linh cần xôm xù mối tờ thơ đôi mà đấy tớ ai bấm click mà nô mà nè chăm bạch chong click đấy nữa miền bê kla kì xôm mà dương chăm dương ở tầng chăm mà ta chong bấm click kế nè nó chư chạp thế nè chăng bàn trời riêng thà thô tầng lái cứ chì thông mà chiệt cục giáng should be natural cứ cua tài tam lệ cả nạ thông mà chiệt anh mấy bàn chong bấm click màu bì dương ở trong chăm mà nè cái cá ta bị toàn há mến mau bị kê cua plek rư co mình cua chăm mến này mến bị mình nương nâng biên vọt tầm biên khăn ông chặt dương đâu dương vừa mình sọc đây dương trong ta mình plek treo và bên trắng này mau bị dương trong và trang thao mà chuyện thao mà chuyện chấn nó mới có bông tật cất hay dương trong tục phát đạch bây giờ mọi cất anh nói toàn là há nó mới cào tục bây giờ ta nức nức tử chăm chăm tử mình thấy mà nữa và nâng bấm thu lỡ trận à, lớn là nam mình nè dừng khấn hay dừng xóa ba u tê hoa chẳng là nè trận nâng đâu tờ kê nó không có bao dương là hột nó không chặt dương là hột thôi mấy cái mọi nực mà nè nâng ấy cho biết thầy mấy cái mà nè nâng miên ở từ bồn phai sẽ cái đây bao giờ nức nức tờ chặt anh trong nức nức ở chặt à ôi bên nức ở chặt mà bông bị chụp nực và đòi về mất lên trong nực tại vì căn tập ban chất mà bị chết là trong bị chụp vía rồi trong bị chụp vía đôi bậc không tức ôi hồ bị trả chứ vì mày từ rút tức với tay đã hồ từ rồi ti tầm nia vậy rồi vẫn chết là trong ôi tức hồ bị trả lần lờ vì dân phải đòi tình tính hồ ai tức nấu gì thì tức mà thung tức mà phải lại với hồ về tại vì hồ ở với lấy hồ rồi có thay vì miền phục phục tức cho ta hồ mau tiếp cái hồ tam ta rương về tức giảm bạch tự khăn tự hồ ấy mẹ nè bàn tự hồ mà chạy chụp nước bao với bàn chỉ bị giỏi tiếp hồng chẳng bàn rương này mình mên rương nghe vậy mà anh dễ chẳng hạn đôi chỉ nghe bàn tay về ca vì ca sắc xa sẵn kê thà chất cứ chỉ thỏa, nghe đấy. Rồi nói xua thả phơ mách đầm bay ai bom click mà nó mà nè. Xây cho tua chăm, mình tua chặt vì nhiên nâng thì mới xa nhà nâng, mình thua nâng. Rồi dân của bố khnê riêng thua dân chưa thả thảm trâu ấy thua nâng. Phân đồ bạ chặt click kem bán chưa thả bạ. Miên ấy bạ khao bị chặt. Ấy thua nâng riêng đầm bay có mọi bạ chặt nâng hả ta. Nghe nhé. Lâu sợ đọc mau tha thơm ai ọt miên vị thi thuê ọt bóng phí tê miên ta ao chạm tam lệ cả nạ thơm ở đà bỏ về hay xây cả đói chi ăn này chẳng dù là thay ăn này chẳng tu chặt tròn chạm nó có ăn này chẳng đài hình nế có chi ăn này chẳng đài vì miên chạm là hốt đấy nếu bê bê lê cả lòng tư chất nó bị chạp ở rương thầm mây đi rồi bị chạp ở rương thầm mây đi rồi chạp ở rương thầm mây là bỏ chá về lọt bà rồi vì chỉ là phát phát đi phát phát đô này cao dù tớ bê rùa nơi ta mùa bà chế bón à chào miền màu bình ấy vậy bầm chân bên dân mơ được mình được riêng ca bị bày đo này bày khá nè mình bày đời đời lên khá nếp hông, bài đời slap đời sửa khá nếp sừng ấy ấy. Slap bài khá nếp khá miên rương à cọi cả lăng phong, nực khá nếp dung nó lọ hả lây khá nếp sừng tổng ngọp. Bê bà lê gà lông tớ, đời miên nẹ thơ mây tiết tớ, thơ mây. Chỉ vật bà trao ruộng bà chạy bòn là hồn chẳng, thơ mây. Thế nhé, mình thơ mà đà đấy. Chẳng xùm rạp thơm á, chì dự bò thơm á tiền mà nó để dân sọp cả đói tiền mà nó để dân sở lanh cả đói bạch chì dâm đầm bay bông phê lịch tỉ
thơ ca nghe nó để miên phải giỏi vinh chẳng tại cả này dân thơ ca nghe nó để miên phải giỏi bị vọt luôn dân tứ chật nắng viết tư không chỉ môi nữa à ca nghe để dân thơ năng hỏi tại bây giờ quay không bằng plek chật nắng thơ ca chỉ môi nữa à nắng ở bị chạm mà quỳnh không bằng plek mình đây thật không có cài về ôi thật không bằng plek mình đây thật không có cài về mà quỳnh vì từ hơi nắng nó thật cả cài về mà tiệt vấn đề bây giờ phơi càng nghe đề miền bị giỏi bình thương cua phơi rương mình cua phơi to được tiệt chặt nắng lấy chứ cái lấy để xa ấy việc cục bung tập phát đau tập lơ à rương thay mấy u tia hoa thả miền song xa là lỡ cái bay chết á trong vòng lấy cháo bánh lấy tới trăm cái trăm tất và lỡ trâu riến đầu pê riến chặt nắng về thơ ấy về thơ ca mùi mê riến đầu bên đầu chỉ mùi mê riến với miền pê là cực chờn bị kế thấy nhận dân phơm càng nghiệp sĩ chặt về phơ càng nghiệp sĩ ở bên nào bên nức nức à nức ở chặt được nên sĩ tại tập không ơi nức nức và đòi tập không anh ơi nức nức và đòi khả năng chân là nhưng thôi từng lái chỉ là nạt ta tập không mặt ban này tập không chữ tập không chữ nếu về để từ tour về bán ông lấy thằng let it go bán tam tần nào bảo vệ bán nắng ấy cứ sọc cho môi nắng sằng cả tạ thoa nắng nè nè khác bên tâm mình nó đã khuôn anh sọp chồng lấy xong bây giờ sẩn lánh nó còn chồng ở chăm ấy định nè khác ở hiền mơ thế ruột thọt mày ấu ấy khạch nực khạch dung mà nó chào cái nó chào tiền đôi dân rồi lực quân bè xa mà xa mà họ ngay đấy dân của rút dân rồi lực nức canh chát canh đà lò nức mà nức lò nức mà nức lò chát lò bóng chìa à kẹo bộ côn lò cái này nức bóng canh đầy nhất chát canh đà lò ớt thấu bông phích ấy mà nức chìa tiên ra lãnh trâu bông phích ấy nè miên tê khá mà nức chìa tiên sắp nó có cua thì chăm đấy để tê và toát đấy nhưng riêng chăm rương tê và toát đó là lời vẫn đã chăm nằm bay ấy chăm chi example mua chi ở tiệt hó mình men chưa cầm rù lò đôi phục mà đai rư mà nói chưa ti sờ lạnh bao giờ nữa common plate thôi mát plate đấy được thay nhôm bọc thay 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 tích mà phô rù màu bình thay ớt ớt tập không oi plate gì nè làm bay cầm oi cà tập ớt đấy thay nực hơi thay nực hơi côn quạt mà sờ bài chân thôi cái càng gì xem để xem nực quạt tấm miên cả lăng nực quạt tấm miên cả lăng rương ai dân mình trồng nực nước dân rồi lạnh nước tứ lời bàn to từ tiết siêu mây hồn ta ca sầm lạp sát sốt tệ bạp tiếng ở rư giang ná ưu tiêu hát đôi chì nẹ lụa trái nẹ lụa trái trâu tệ chăm bách sầm lạp trái bố chìa mục rô bó rô prạc đâm bê chân châm chì vật ta ca sầm lạp rô bó phụ cót giang mạch đài mà em chong chá lái nôm tập hay đây cô tu chì vật mà em chá lái thao về giang mạch ấy bàn khẳng thà sạt mũi cạn máu miên chỉ vật mùi hay sấy để sạt lốp sờ lành phớt cứ chỉ vật được cái này trai ấy khởi chọp cho tôi về tờ đó rằng ngoạp ấy trừ mọt mấy cô vừa tờ đó nó mấy mau về tờ đó mới bắp thấy à vừa khai slap à vừa khai ngoạp à đuổi dơng chăng sấy khó khăn này à bảnh nhá khó khăn này tại riêng khai slap mình khó khăn này thế chẳng hay ban chỉ pa na thì ban đang ham sầm lạp sạt ở thằng ngoạp chẳng bán dân trâu riêng dân trâu áp bị vọt chỉ vật dân rồi bán đo cầm rạch mũi để rùa nấu mình chăm bách trâu cá chỉ vật này đợi tê mình chùm rơ bờ sát khá nha mình chùm rơ hê được khla, được tàu ấy cát mô khá nha mình chùm rơ hê nâng oi khla tù rô si bì xin đi ấy tê nâng khla oi tàu tàu em đang oi tù riêng thuộc cá khá nông office mấy tê khá nha càng nghĩ cái này mình tập bản năng ấy, tại mình nu
ai phá phá đô bàn ai thì dân miên bông non thật trâu phá phá đô dân miên nó cả mà nước miên nó cả nóng ca phá phá đô mục là bò còn phá đô bán bây giờ rương là bò nẹ tới ná vấn đề chồng ai chỉ vật bò thì xuất đòi nâu tại bạc bò chỉ vật kế về mình bò thì xuất tê chỉ vật năng nó vấn đề hay dễ tôi vượt bạc chớ ná dân nẹ chôn là bọt chả ăn thầm ai của thọ bà đô nâu chôn bọt thầm đăng bầm chè rô trái gầm đang rô nâu mạch vấn tài ông lê kia thả it is not the end of the world vì mình mến chứ tì bên chọp này bị phộp lột tế ông ca miên xâm rạp dự không ca phạp đồ ông thì dân chọn phạp đồ nhé vô chỉ vật ní mà thà chạy dô bì chỉ vật hỏi nhá vì cái miên rừng ấy đã thà thơ mà bán này. Đôi chìa con thamà chi ta thamà mà đài ở phục nhôm bà rồi nhá. Nếu không nông xung cung đài là mình miên chùm rơ phong có ọt xung lạp phong. Xung mây Pol Pot có nâu ta để xa bao sật mình thâm xa là bà rám này có để xa bao sật lộ. À, nghe nghe có rừng lực sô thua có chân tư hay tụ bay ở cả lăng heo hoạt giang mấy cái đó còn ở tới xâm lấp sát thì mất thì là hốt đó thằng ngày mỗi cái vô mòn mà ao cọt xâm lấp ao cọt phơm hố bãi cọt phơi trồng phơi mòn trào này buồn đọp chẳng thế ấy cái đạn lẹ khan nơi cọt bà mòn nâng nâu rút tại anh xâm lấp bờ mòn nâng chấn tại ai ruột sai ngày sai chứ cái mình đã cầm hết chứ cọt vì sao chỉ vượt bỏ cọt à cọt đăng thay anh chong ruột sát câu vì chong ruột cái tâu bác của cọt mình mọt đừng à mặt mặt bà bèl bực lang thức dạp tầm môn chả nọt đó kê của sao chanh chanh chal quát thức gì hả ta nè sal sal bi đấy sal lầm toàn ngọp đó ngọp tớ lại ngọp được nè có con mình mọt chỉ ta thamai chưa mình nô mình chọn bọ xài rừng ngay thằng hả chọn nãy vô lắm ấy ương bọ nãy bên đọc bài hai ta bàn men nè trầm men cái lộp một phở ỏi quạt của cái đăng rương đăng ta cống ở phở đấy và nó có triêm ấy nè có triêm ta à, cái thầu vô ta sẽ lắp cho ta cùng là ngọt từ đài lắm chẳng vì ở miền ít xíu hề tu chỉ vượt kế nữa nè bởi sân chỉ dân chạy sẽ lạnh chỉ vượt kế hay cùng thả thở mục là bỏ cái cầm riêng xâm lắm mình thơ thiệt nghe nhé bởi vì tam cầm rạch bỏ dương đáy thì dương prom thầm ná thầm lộ bó rồi có trầm đầy chớ rồi có trầm dị vật nên này sạp ở dô sân cái lô ọt lụ trầy đó cái lô ọt bên ấy rõ chân năng càng đà bốc bùa chiên năng tiết mơ ta phải ai chấm ra ơn skill ấy đầm bày ruộng nâu bán đòi mình chăm bạch trời ca chỉ vượt kế dân phơ bà đá tới nè nên này mình chọn ở phim đô phim đòi mình vô đưa con mình toàn miền tì phân ấy tế bà nè bây giờ vô phim đô phim đòi bà thay bà bây giờ bọt bìm toàn ấy cái lô bà lắp xâm xâm nè thầm nó dân miền chùm rơ bây giờ bất chìa sản lanh chỉ vứt sạt mến bất chìa miền bị ta chùm phô sạt mến dân miền chùm rơ bà cao chỉ kla cao chỉ tao cao chỉ pua ọt chìm rơi cái ọt chìm rơi không ạ cũng thay lời mà nếu dân rô xì đầm bày bà cọp một là bò anh chàng sống bây ta sát tao sát kla nó chỉ instinct cái hạt là sụp hiệu vẹn cả tệ bò sát nó có với bạp đấy à nâng chỉ mô là hát đại bà rô mô rô trả thay cầm nát sát nó về một người ta lọp chìm nó cao thế vì bà rô mà ngay bì miên tệ ạ của xó lắm
sát sầm lấp kế với phơi pan để bạn sát để trâu kế sầm lấp cũng mà ngay bị pay cả tô sạ để được khné đời chăng vui mà thằng ngay vui sờ bô đòi mồ hạ sờ bô đòi cà pay khai cà rụn thuật cái nhé đời chăng mình ở cả nhà của sao cả tại dân mền kha dân mền tàu dân mền ấy tê dân mền chùm rực ao thì dân chọn phạt đồ dân thâu liềm bàn thế là bò nâng nè chun cá lá nấu bê để dân đồ à nâng tới về ai vì thi ruột bò dân nâng về miền lâu là o chiên nâng tiệt cả miền này mà nói dân đây mình ri chùm rán cứ cứ mình hiền bò bón nơi comfort zone cái là comfort zone à, mình hiền phạt đồ mình hiền bị sao nông vì thay chỉ vật xây tiệt đại chúng bản án đó bản năng với anh miền ấy đi chầm ráo này từ chừng nào đi chầm ráo này có một cái ban đầu bắt được chầm nu ấy để tham gia những trao làm bạn đấy việc khi miền tây na cao khó tập bị bản năng phụ ấy bị bơ anh hiền phải đầu chẳng bao anh hiền phải đầu là tập hợp thay về mặt chính nó thật đại lắm rồi có việc can on chieng môn phòng chmua thong nam thong nam nếu xua tha ta ca sắc xa bà lấy nắng bà đòl bà giao đòl dương ở bài khla bà lấy sọc ngay dương xùm đau từ lửa phía xa bà giao dân ná cứ á srai từ lửa ca bà rao rồi bà dương chẳng ná cực giang sạch tìm miền xùm rõ sạch tìm miền bà giao cơ bần tái về miền bà giao dự ớt á srai lơ ca pra pra rồi bỏ dường ai bà bịa pon đường phía xa khmai được trả ơn cứ trình prop hộp màu pì bà lấy đường sang sực rệt được chân cái cana dường che phía xa bà lấy vì chìm núi ở dường yul rư này phía xa khmai được trả ơn đường cứ chỉ bịa và bật thoa chỉ bịa chỉ bắp chỉ bịa xây xây nó cứ xâm bố phê xa và lấy à để chèn đi tích chôn rồi có xây xây nó khá nhất sợ tập bịa và lấy xong bây tập này trả ra cho khán bịa trả ra cho nó có và lấy đây nâng à trả ra cho mà màu bị trả ra nâng à trả ra rồi chìa trả ra trạch cho từ máu hà tha trả ra cho kẹo mà nè cung những sợi tập kẹo và lấy cái nhé và dùng ạt đằng rưỡi vía dùng chè ạt cho bà kẹo mà nè cung mới mò bị kẹo mà nè nâng a kẹo mà nè xong chuột nữa tôi chỉ kẹo mà nè kẹo mà nè và kẹo thả tơ máu plu sum đẹp tơ máu hay thả kẹo mà nè cung mà a yes my yên ấy vậy rốt đại vừa là ăn lỡ đại hà thà giật mài gì nó tẹp lường chẳng miên bây giờ chẳng mà cứ thầm miên bây giờ chẳng để xa ở phía xa và bật thua bọc mài dưỡng trên vì bà lấy sang sạc rạch nâng tập này phía xa mùi tập này ca sắc xa bút thật vật chân nè bù dưỡng chì bút bò đi xa được chẳng chính là căn bộ sát na hay dưỡng chồng yul mê riêng đại bộ bộ riêng máu cha túc chi phê xa bà lấy bộ ca prai máu chân ca vì ai khuyên khuyên chân chân bộ nẹ đại chè phê xa bà lấy kì an tiên tốt nâng xâm nào đào bàn chân bàn đôi chìa bộ trai bị đọc khmai dưỡng nâng lộ prai đã phê xa bà lấy mà kháng hay nâng xâm rai mặc hàng hay bịa mùi mùi nó không ong thố nó sẽ tập ra chỉ bịa bà lầy tầng ọ ủ tì hợp được vê tận ni phá xạ vê tận ni sanh nha chê tận na ê cắt cả ta chi vị thân tri mà nẹ sư ca rãi sẽ tập bịa bà lầy tầng ọ chắc
chẳng bây giờ chơi rước bịa bởi lấy nắng đứa chơi mạch bởi vô lấy tiền phòng nâng riêng ta sẽ phê viện tích tức bởi lấy nắng bình chạy nấy ở dân đăng tại mặt đoạn đứa chơi bịa phổ quen chẳng phát thế này dây phổ quen bên này ớt chơi bởi lấy tha ta tam chẳng tức bên này ở vô là phổ quen nắng mình đây tham mấy vì chô lọt đào bẻ đốn á chô lọt đào bẻ đốn đi tại bởi cái chơi bởi lấy cái chơi về bịa nắng chênh thiệt nhai biển đang chênh vì khnien thế mình đằng đó à nên một bị ấy bạn tự chụp vẹn nữa nè phù vẹn một bị phù vẹn hay là ăn kẹ tức là bột chuối nữa tự chụp vẹn hiện tại ăn phục nè chân miếng bị giao cho ra bởi dân trẻ trả hay mà cực tham mình khà để chỉ bị xếp cả na group của ông để riêng sẽ là bột cả nâng cùng mơ nghe bật lấy ấy khi mà nãy thọp riêng miền tây kha thọp mơ nghe bật lấy thôi bật lấy đằng thời ấy cao đấy chết cực chứ để chết bật lấy nâng kêu bật lấy nâng miền khai tôi chỉ mấy anh chị ban ấy thế kêu bật lấy nâng kêu tự cro là em làm để đào bể dương riêng tràn từ dương vì sao tràn từ tham khơi thà dương chết phía xa bật lấy về mình sầm rập vô tập ra còn tập riêng cái mùi nè dương vô tập ra vì sai xem xem chán tiếp dương riêng riêng ấy cái chạm vô này chạy và lấy á tự riêng chỉ ba riêng ấy bịa nó không nó sẽ tập bịa và lấy nè cái điệp chom máu chán nó bịa và lấy chẳng phải giáo mà hà sao rầm oai sạch dương chạy ra bởi dương khả năng chạy tập và lấy tập một năng sự mẹ tôi riêng kê và kèm riêng tới ọt càng ấy à năng dương dân là việc tha đôi dân dân tình của bạch máu bầm nón trầm tâm mà hành bật lại á đập về miền sạch máu dân ở trẻ hành nó buộc bầm nón tình của bạch do tự tự hành bật lại chứ là tự do tự cặp ai tiết ở bán dân ở trẻ thì sao bật lấy được nên chẳng đá vì mình sầm rạp thà miền bị giói to là dân riêng trẻ thứ dân tự bật riêng cái máy này dân tự riêng ai tiết về chạm trẻ ấy chùm núi đo ca riêng phía xa tiết chạy bây giờ co bật lấy chạy đó là riêng bây giờ co đôi chiếc cao đôi chiếc ấy má chạy chạy co sẽ chỉ niêm sẽ chỉ quân là niêm sẽ chỉ kê đi giao bị xe sẽ chỉ compound noun sẽ má sẽ niêm kê tình niêm ấy ấy nó về riêng bật lấy nó ngay và riêng không mấy nó đăng cho lấy không riêng sẽ là tu tớ đăng thế kê đi giao nó cũng đăng với mình cho ba à cảm một bát nó có vừa đăng mình chụp bài đăng vừa ở đó bài đồn vậy đập bề mà riêng bài lấy nó ngày nay chụp bát bật thiên chụp bát tham ma nay chụp kệ rì ya kệ rì ya nụ kêu kệ rì ya ảnh nụ và vô say chơi phi bài lấy cái đó là bề mà riêng phía xa ông lê ấy tới với chui tao ô ảnh này mềm verb ô ảnh này chìa say chìa auxiliary verb ấy bị tập bài lấy ô ảnh đừng chẳng ta khi nó bị cho phải chăng ta xây đi dân thọp riêng chăng phía xa mỗi cái này riêng ta bị chui ở dân miền miền cầm nứt chở nè riêng từ dân riêng phía xa ông lê mỗi chăng về miền che tập phía xa mềm dễ nè nó về để dân riêng đấy dân tàu cá à dân tàu cá đu đi sờ dân tàu cá à thưa cá sao chỉ được đập về thưa xa cá sao chỉ được tới dân đăng trên này đăng xem tam là dạng nặng phía xa và lấy được nè mình bật lấy dây tạc trong tổ vọt, trong tổ nếch, trong tổ nô mạm dây bật năng ná nếu không bật lấy nó át tập bắt cái sở xe rừng ấy riêng cái này chứ đâu tôi tới dây bị dô lý chỉ vượt, dô lý xây bắt nó chỉ phía xa bật lấy dân tưởng chân dân dân riêng cái thật chân chê bật lấy bắt đập với dân bán ban ở chỗ nà nông nâng đôi chỉ phía xa chẳng nâng này đôi nẹ đầy sạch đập mà bởi dô lý thô chẳng á bọn mình nẹ nơ ẩm rịch nâng quật chết cất chết ta mình ngọp ấy chẳng cất vô một sự đáp từ bốn cất ra này chẳng thua ấy chết ngọp ấy bấm nòng bỏ cất vừa khoai khoai về biển tên tên về chết bỏ cất nữa phần đầu về cất sự đáp tới cất thấy việc bàn lược sẽ được cất chẳng bàn vô nơi không năng miên ấy là vì mình thôi chết ngọp phần năng ta vì bậc ca ca vô đăng vì bậc ca ấy chẳng hay không phải xa và lấy dân mơ mà cứ địa tục nâu át tận đây nơi chỉ vượt năng chó nó nó không bật lấy năng cứ địa tục nâu quật ở vậy chẳng nè chẳng bây giờ riêng che bật lấy mơ bật lấy che
chết ấy được phổ biến năng ảnh miền khác đấy. Khi mà nghe sư cô mình cha Phật tử chạy tràn đại hội, ta nêu tại miền chấm lại toán vì vợ ông và hai giờ khi mà nghe mình xa xong được ca sư sùng nua đó được con mà cha hai mơ tàu hạ sùng nua ấy nhà mò mòn tiền mà sùng nua ấy kì chmua chan David official sùng nua tràn vào những cái bây giờ rốt tờ lờ tớ chào anh khá nế Sà răn xình Cân áp bàn sẽ đập nhận nhọp nè tại bê khá nơi tẩy lột khẳng hỏi thơ lọp xạ riêng à bị thòm tàm chạc rụt đá tại riêng mình dồn sọ hỏi bê sẽ đập cư dồn thảo vầy vầy mình tiên chỉ thòm một chiếc tại bê miên ấy cạt lăng bạc bó cư chào phim mùi rùm bịch nâng tôl chờ lao thái bản đăng khuôn hai tay tình nực kết đó xong để cam cho cụ vinh ta khiêm ngân á cụt phơi dàng nà dương thà riêng này riêng mình dồn xót nâng dương tự tự bình nực ca riêng bà dương chẳng bình nực ca riêng bà dương bà riêng bằng tay từ lời nè bằng riêng mà giảng còn mình cục còn đây về tôi là mời vị thi sát này cả riêng bao nhiêu trong che lươn pe nắng co và bà này mờ hai mùi tiệt từ mùi tiệt đến mùi từ mùi tới dừng lốn á đầm lốn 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 ọt ọt vô là khang còi bàn chỉ bá dừng che ta thay từ mục tiệt tới đôi dừng chạm cừ bạt mình lo chấn vật thay mình tụt máu cứ cười chạy dạng nào mình được nghe riêng đầm bay ở chia thà lá riêng ở sờ bài chết riêng tình áo vô tình đằng mình vô công rộng lộ chẳng á ưu tiên hào đôi chìa mê riêng chật chạp bắt đầu đòi lô phẹ mù là chật màu chẳng bà chết chớ này chết là lô phẹ mù là chật phẩm bay đuông nóng nâng chết hào chứ bà mở mình chứ bà tình áo dương rô nẹ để riêng đôi khi nghe xa xu xoan tình áo kìa ưu tiên chứ bà tình năng chứ bà tình năng rồi tới riêng tô xạ mù là chật tiện mà mô hạ mù là chật tiện mà sân thầm mà chân em nâng ôi dù là tại ạ của xoa là chật nâng có bán này vì bố ấy phải thọt chôn dưỡng bên đâu không ạ của xoa là mà còn nổ riêng ấy tự bình đất mơ nó không chỉ vất bạch cho bọn nâng mình bình đất mơ ta không mê riêng nâng thế nâ mê riêng nó còn là phèm tì còn là guideline thế còn là chỉ introduction còn là chỉ ca thuốc bọt bằng hai bạn đã đập từ mơ ở khơi bên tên nó không chỉ vật bài dường nữa chẳng bán bây giờ nó được thế cha lục đại mê đi là bị thầm đầm bốn nó cứ ở dường riêng bị ạ của sao đang mỏng sấy để dường bị sao bàn mê nó không chỉ vật nó ở dường tam đàn mơ sấy để mê nó không chỉ vật bên tên là ngài ở được vô bị tầm nào bảo vệ không chỉ vật nó mà cháu này tầm bốn rồi mà tiếp lúc ở dân riêng vì vị bạ khả nạ khơi, khả nạ lư, khả nạ thông khăn đang ở ruột nâng dân trẻ bịa chìa bởi chạy cả tế bịa thô nâng khla đồ chìa chạy khổ vĩ nhiên sao tạo vĩ nhiên ấy khla chẳng khả nạ khơi, khả nạ lư nâng nâng ở khơi thà chỉ chật khơi như đứa có anh khơi chẳng chật lư, đứa có anh lư thông khăn chứ chất thông khăn rồi có anh đăng khăn làm rủ chết rồi có bạc bò lại chết đám nữa. Mê riêng đà bà trâu vật hát đó mình trái này nông chỉ vật bò dương nè bình tĩnh mà đòn bình tĩnh mà đòn bình tĩnh mà đòn mùi chỉ vật nó cứ ọt miên ấy khóc bị tám phá lâu phần ấy tự chìa mò đạt cài chất trong riêng chọc cổ pi mà rồi đọc hiện nâng cả đòi cả lại anh bạn đại bác có mình khóc pi cả lại ná tam phần này tự chì chì mò đạt cài chật
ក្រៅពីការឃើញក្រៅពីការឮក្រៅពីការធំក្លិនក្រៅពីការដឹងរសក្រៅពីការដឹងផលថាពាក្យក្រៅតិចទុនរឿងអីហ្នឹងហើយនឹងការដឹងរឿងរ៉ាវទាំងឡាយតាមផ្លូវចិត្តហ្នឹងពិភពលោកនេះសោះសូន្យអត់មានអីទាំងអស់ចឹងស្អីដែលមានមានគ្រប់យ៉ាងសម្រាប់ជីវិតយើងទាំងល្អទាំងអាក្រក់ហ្នឹងគឺតាមរយៈព័ត៌មានផ្លូវទាំង 6 នេះគឺតាមភ្នែកទៅជីចំមោះមិនដាច់កាយចិត្ត chỉ bảo là mà được thôn là vấn đề mình chỉ tình tinh chỉ là trăm bịa sốt và nâng tên ở việc khơi mình tên nó không chỉ vượt dường nâng đối chế mê riêng sâu thà ủ bê khá xa hạ cả tăng chạ khổ vinh nhiên nè cậu xa lạ vi ba cả chặt tăng nâng có là bịa nâng vấn đề mình tên để dừng vô cho bà nó cứ khả nạ khơi như rụp chỉ tì bật nà nâng này rứa có khơi như rụp mình dễ tì bật ná đã ạ cổ xả lạ vì bà cả chật tăng bình tập bằng này nâng tu chật khơi nâng cứ chưa bị bà mình chỉ tu cam mê hay tu bị bà nâng viêm mến bình nà thuở ao ấy thế cứ chỉ phó rổ bó ạ cổ xó bị ạ đất cả đã bị cả là sau tạo bình nhiên mình chứ mô tam và lấy thạ sau ốp bê kha xả hạ cả tăng sau tạo bình nhiên nạ ạ cổ xả lạ vì bà cả chật tăng khả nạ lư bịa cổ rốt kìa rưu cổ lư xùm lên cổ đung cổ đăng lư xùm lên kê chê lư xùm lên mân chỉ tì bà thân á nâng viêm mên rương xùm lên nhờ rương lư ta công tầm mê rương lư ăn mên bà nhà ai sọ nâng ấy bà rù à xùm lên chê xùm lên cổ đung cổ đăng xùm lên mân chỉ tì bà thân á nó vừa miên tăng viêm toàn cao hơn mày hay dương ngọt đâu có nó là miên chăng nâng bắn thức viêm mên bà nhà xùm lên được sao miên tù lư nâng ấy tù lư nâng ta dương mình mang sắc xa vì tùm nào thò mà chết cả lại nâng dương tập tốt xùm lên tại dương mình đã khinh tốt này càng lưu ấy chẳng bằng dương kia khăn này khăn nó hình dây hình dây cho bì dương ấy chẳng tính á vẫn thiệt bất tù lư càng là anh ta tớ bò đầm miên nâng mà đòi phá chật bò dương bà mình miên vọt đầm miên lư thế xùm lên tàng lại có mình miên bà giói ở vầy đáy xùm hẹp dương cơ nhé nâng à nô bế đầy dương bàn đào từ lơ thầm mà chết để cua bắt đáo chất năng viên mình sau lốt đấy tụ bay về lốt còn lốt mình khang ái này lốt mình khang lốt đòi dương flex mạo đây này nâng chẳng chẳng nâu tại tầm râu ở riêng vấn đề trâu miên có lời gian là mất nẻ riêng đôi khi miên ta là miên phôn phôn nẻ riêng tràn bong bong ấy gọt riêng tức gọt ai dô đăng tràn nạt khnia bạc cao group phía xa mê riêng ấy chẳng tớp lâu miên group đã gọt nằm khi bị phía xa cho đàn ta còn vô mê riêng mà bà riêng nó vô được chạm sạp chân tớ hay còn còn nằm khi bị cửa nằm khi kịch bị chà nà chân tớ tần nà mình vô lúc còn chùi bị vô lúc nè chân bàn vì chì rương là ổ môi ở thamà phơ ta mà nè ai xâm rạp dơ từng ổ khi là hô tàu tớ mà bán nè cứ xứng khâm tớ lên nè riêng từng ổ khi nè miền bè đôn chạy mê tớ và các cửa tôi bị phe xa cái này nó vô mê riêng nó chỉ cầu mê riêng này mà bạn đã hỏi vừa hỏi nó chỉ cầu đó ai bị phe xa cái này từ tụ bay xa sai chỉ xa thiệt là nãy cái đây chỉ group chỉ mất chỉ phe ấy có đường là ò và hay cha tận na từ tận na mình rui ấy mà nơi tại tam chùa chẳng ôn sách vi sao khiêm ngân ái đáp và ông bình yul pi tu sanh nạ cam phol nu ban thơ ấy khiêm cana yul ban lo na khôn ca tra di bi cha na vay từng óc ban bá sa chieng mun tớ khiêm ngân ái trong sa su sum nô mui tứ ru hết đôi to tử và nắng chọc thầm đang ở tận khơi nhà yong mùa sa perum và nết nít cơ su ở chọc để ta và để song cua chan chọc ở khởi tiệt ta hãy về plot đại màu vào đó nè sốc chất ở ba sợ trong cái nét khôi khát sợi riêng mũi khôi khát bộ bồ mọt hai trong cái nét che thì cả túc mình ai từ tu liệu cả bật bàn miền rộng khmer kế hai mình trong chụp nè đất tì tất trong cái nét cú thôi chặt bạc nè đợi chút con
Nâng ấy chỉ rương lô cực thua để việc cổ hợp dưỡng ngay nâng. Chỉ thăm ở đây bước thông minh thầm ạ ạch mà tăng bị đau mà bước thầm đã thử ấy bia thầm kết tập bởi kỳ rộp an thầm kỳ mình kết thông minh thầm này kết chất dài sụp chân nằm chiến ấy vì cho vị lăng này thầm ạ bước thầm mà được giả máy người ta không mạc kế này bước thầm ạch tục chân vì mạch chân bước thầm lâu ba hai chị trở cài rồi xa bia bạn hà đòn chàng chàng nên mình tự thuê ở xa để thế để xa bè phèo thay bởi mình thuê ai bạc bò là về mình cứ tu mình còn tha sạch lư dương kịch rụp riêng cai nít xa mình xa là ô mình lo việc đắng này cứ dương kịch ở lư dương ưu tiê ho mà tao dư trong ai kê sạch là như rụp cai dương rất có ai kia rộp anh dân bật bật gọt. Chân màn thơm à khơi, chân cá dân bận áp khniên, à tập tương, à chê anh cho, nhưng mà khắp ba lấy những vấn chê mình cho, ám mục chân ám ấn nữ hơn chân. Nên mà nó chênh mô bật áp riêng cái kia thơm à mình đang thật chặt cho mình là ô mấy cá đấy nhận nhau. Vì bố ấy, vì bố dân ọt phơ bê tê, rụp riêng cái dân ọt phơ tê. Các mắt chú rút bàn màu bàn ná với bàn nâng tư cả đời ê cả đời, sẽ lêu cả đời ê cả đời ê đời dân tăng luôn trên nẹ trăm trở hết tâu chế bằng áp riêng cài bóng xâm đáy ta sát bò rì sốt bố chất bò rì sốt sát sao mòn bố chất sao mòn bóng mình đá xâm đáy ta sát bò rì sốt bố rụp cài sát sát sao mòn bố rụp cài cả kịch nô mình chẳng thì mình chẳng sao lại rút cái từng mù ni cứ chia ấp chia cả tạ thua chỉ thua đây mình cua chìm rán mình cua lẹ bằng thay ra sao về còn ta chỉ bôn mùi mà đập chỉ lòng ta bận nó tê ta bận năng bạn thấy vì ai chưa sắm tiền đòi dân đòi dân khôi bảo bộ mà chưa chả khăm kê ấy chẳng là nó về chỉ chất sắm manh thế nên về cho chụp tiền nên anh nên khang phải tới về chỉ là cực từ nên vẫn là dân tới dân trong ban mà được bật bọc cọt để rob anh nhớ được dân trong ở đây kê sờ bài chất năng mơ dân nhưng mà tham gia chúng ta chỉ cực đây nè mà nếu mình anh vô bộ quân là mũi vô đây là mũi anh đang câu ca không gì vượt vẫn là trong phơi khuôn này kì mơ đang đang mơ đấy như bị sủng liệu bóng bẹ nó mình đang thắp bom man cặp play đây đang dạy không bị chao đấy, với mình bị chao từ kia đấy bị chao luôn anh, che luôn anh, bàn cái mơ anh đá tôi cái mơ anh, ngọc hơi, phơi ca, mình thấy dừng cái kịch nè, bây giờ mình cả đất nông dân cùng mấy phần mồm mồm đất phần ọt đấy, mà nó khơi cái mồm pin nè nông pin cả tụ bồn nâu vật sấy vật cù nâu tạt kèo, tụ bồn ta cho xì ma tụ bị giúp á. Lên vô kho ao mà bao mà nè tư chứ đờ mà xa mà quýnh phá lạc mà gặp lệ điện đờ mà xa mà quýnh phá lạc gặp lệ điện anh cao bị muốn mà chọn bạn chật xa lành đấy nên tăng vì cho nam được cao một phần chọn bạn chật xa lành con kì đờ mơ khơi phá lạc ao nhức bên cao này rồi kho ao ấy xa liệm bạn dạp nâng ai dân nơi nông ca cài bán dân cài tử bình tay bờ vực cài mình bàn hớ nhà nâng dân kịch tam nâng tử kịch hà tờ dân trâu ấy luôn dân chư chấp đâm bay bồng pinh này kê rứ âm pinh này kê nó có cái ở bán sẽ ai đây đây anh bán sẽ ai đây anh bên bàn sẽ ở đây phong. Bạn đề
à rom nâng bật chi bảo bạn tu lên nè từng office đạp nâng tiếng là tham gia đó bởi tham miền bản nhà chân cái chẹp mà này mặt đông mấy chân là tham có miền feeling nâng đây miền miền ót đi việc tao tập miền đôi nè vẫn còn thà tầm nào về miền pì thì muối bây giờ ai chua chua về bán rồi giờ chua chua tới dừng prang prang off pì là tập hiệp chua chua về tới vấn đề bao nhiêu mình bàn bất đăng thà viên mình bàn hỏi đăng thà viên chìm rơi hỏi anh dân tu bất tham sư chặt tiệt thứ ấy dùng prang thưa là o bên màu nên vì anh miền ấy lơ nắng bù dân prang o hỏi anh đang tận nạc cao trong cõi đời thay dân prang về ắt cao từ hỏi nè miền thà ô tục chào chân từ bên đây long lệ cận nạc thay dân cái ắt bàn hỏi chẳng nhóm bình năng ai ở dân bình năng ai đó nè rọp ăn nhóm có bán mình rọp ăn nhóm có bán mình ai tệ năng lượng cực khang cao vấn tai lệ cận nè giang nè có đói person bao miền thố bị cha rồi nè miền này ta yul pi đầm nè chỉ vật vật bạc cọt hay ai cướp cướp chặt bán tụi bây dân chạy mọt chạy cho mốc nông ca xoay ở rõm bên nơi ta tam phâu bộ mùi năng đợt đá khả nạ bê đê kê kê bơm dân ư tê hò chân xe kê chí á có xa lực bạc cả là nơi bê bê kê bằng áp dân xe kê á có xa lực bạc cả là miễn ấy lơ nặng miễn ấy lơ nặng ấy bởi mau tam nà bởi mau tam thì chị thì chị dân ấy có chị hẹt mùi đá để tụ tu rương nâng mình ta rừng kê đề chân bàn thà cà nà bàn nhà thân nạ sở tập bật thàn cà hạt lãng rừng ấy có đọc sài bàn này bần tay bởi dân vô lô của vô hà mòn dây kê chê priệp cho priệp lãng priệp cho priệp lãng priệp cho priệp lãng dân ngọt sọc đề priệp ôi căn tập bật xa ưu tiê hoa thà và lỡ dân chư bần nâng ở lớp khả nà cà chai bàn tích tê chứ bởi vì cái chạp chiền nặng bởi ở chứa lớp xung cái chạp tầm mòn tịch tề ấy bởi priệp nặng đặc trường từng pì ta có nhầm vô mùi nà lớp xung chạp tầm tịch tề chứ bởi priệp nặng phạm phân tầm pì nhầm vô mùi nà dương nặng khơi thả chạp tầm tịch nó tự dưới lên bà nhà bà đấy còn priệp chứa mùi kê sát còn priệp chứa mùi thả ôi việt sát phân lương mò ảnh ọt ọt bàn xây mà vinh đấy bàn tay cả tục bàn thèm